Doa kaya na, hék tahafai, hék cit kaya. Dah doa kaya, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh bilop. Geuwoe u rumoh ka gadôh icangén. Geujeungeuk lam geureupoh manok, peuet boh maté. Heh, teukem geulah, la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien Teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teukeuneuek bi lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok yum udeh Muhammad keu kah, hana yum donya nyoe, kupeugét donya nyoe siwah na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutueng han geubi. Itanyoe hana pré bak babah, beukaya, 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 meukuboh-kuboh ya bah, gasien muteng paneng. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon dilakée balot ngon méuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah cicak nyan. Ha, gu nyan. Ka lagée iman tanyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bék ai peugah biasa, iboh pulsa mantong Teungku meugeurubum lam leumong gob igrup. Rupanya ini meutuah. Ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah! Meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata, kupluek kulét ulée, kusiksa habis-habisan. Nyan keuh barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakée poh ék teutheun. Krie geumoe Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureuëng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubi idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutab keu Droeneuh, ya Allah." Geubi idin lé Allah, meukawenlah Asiah deungon, ya, maka trok Asiah teuh lahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Ya, meunan ceurita. Bék eunteuk katanya meunan, peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Ya, meunan. Maka lôn peugah ceurita nyoe. Meukawen teuh Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakée sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah ceurita nyoe na dua boh, dua boh versi ureuëng ceurita. Meunoe ceurita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ah, ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagée ureuëng peusan kan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteuôt lé Asiah, "Na lôn bang un." Hai lakoe geuh. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Geuteuôt lé Asiah, "Juga." Rupanya teuk malam, watée beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih keu saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan kan, oh, timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita, kan meunan, meunoe lom. Nyan pikarab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watée malam nunggu, watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe nunggu, jibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that, cukup wangi. Fir'aun sumu jeuet dihantom itong bée wangi dum nan nunggu. Nyang keunan bak pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bée wangi nyan nunggu. Hi, bée wangi ék lam idong, ék lam utak nunggu. Ha, rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bée, pam, reubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jaga. Ban jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut dah, Asiah, malam teungoh mantong beuh." Malam teungoh lagèe nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bèe wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan, bèe tuboh peurumoh mangat ku, pansan lakoe. Itanyoe ka na keujadian ku nyang pansan tanyoe bèe peurumoh teuh ka na. Hai na cit teuma tanyoe kon bèe wangi, roh bèe cung sagai nyang inan geuda. Tiba bèe cung. Sebab meunoe sifeuet ureueng tanyoe, le keujadian tanyoe meunoe, ku nyoe lakèe meu'ah kan. Nyoe watèe habéh dakwah inoe kan, tabeudôh nyoe, beudôh aneuk inong ilèe, nyang gadih-gadih nyoe teubiet awak nyan, ijak ju awak nyan ikeue, peuseutôt likot, 3 mètè bèk toe dan neudong. 3 mètè toe 4 mètè likot awak nyan, ci neueu nyoe hiep bèe wangi likot. Bèe MOD, bèe minyeuk wangi, mangat keudéh tacôm, nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bèe balsam likot. Bèe DPU, na nyang bèe bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat keu bèe kuburan, padahai ka ureueng keu lupa. Ah, na, na, na. Di ureueng ka tuha meunoe, di ureueng nyang makanan nyan, alah, nyang penting kana lakoe lah. Wah, nyang penting kana lakoe, ti budak lakoe ijak laén baru, ti tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di até geude ureueng agam. Seutia inoe teuneuk di rumoh kiban. Bukai lé ho ka trok ceurita. Puwoe bak thot, meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrueb lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watèe geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Maka geubeuet-beuet lé Asiah, hék geubeuet-beuet, pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Amin Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah tan. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, teungku trok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Kalon lé ma bidan lahé, ka lahé, aneuk miet na meuho. Seuôt lé ma bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lé ma bidan, "Han seb saboh tima, nyoe peue that jai darah, nyoe ka jiteubiet darah batèe, ateueh darah kayèe lom." Mangkiban cit taniyo beuh. Taniyo tiram-tiram, teuma aneuk miet beuh kaca kuah lagi. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilèe beu deungoe, bèk deungoe su musik ilèe. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana musoh. Nyan, bèk karu-karu lé, bèk peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat azan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun. Ban geukalon ban lahé, aweh lagèe yah, lagèe teufotokopi ngon kah lé man, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagèe dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagèe kah buntu, oh. Nyoe bagah meutie, bagah beungéh teurayeuk, boh idong, lagèe boh idong nèk gam, lagèe boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah lé man, lagèe pisang goreng gaki teupheng. Pép-pép ma bidan. Kau cukup bahaya tu. Peulom teungoh meuteumanoe teungoh pép-pép. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun bak aneuk miet, teungab, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajèe barô, preh ilèe, preh ilèe. Uncok sabon geuboh, uwa, aneuk miet geumoe ajoe juti, uwa, uwa, geukheun lam, teungab, teungab. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumé teugom lom, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk crông ié neukuleue bak jaroe, bup yup moh lé. Asai akai preh yup moh. Itu gom biasa mi baplueng tu pada gop pageue keubah. Bukrok-krok mak bidan, lahé lé man, aneuk tu hana lé, kai cok lé asai. Rupanya muda geukrok bak jeuneula geucok tu geupuwoe aneuk miet geuteumanoe-teumanoe rupanya. Hana meuteumanoe lé deungoe. Paléng teumanoe mada geucok ju kulét bak polindes geuba, geuba. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah, na jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin meu'ut-'ut akai. Iban han meu'ut cit deungon asai ka. Bukai deh, buka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, lahé, ya meunan, lahé Nabi, ya ka. Na ureueng peugah meunan, dating kon nyang gadang, peugah lucu, iji pih deungoe man. Kan geupeugah nyang nyan, nyan, macam tu punya, ci peugah kah? Kah keunoe peugah. Kamoe peugah salah bak kah ma. Ya, ya, pelan. Macam tu, ada tu peugah, pinté dah peugah kena droe, budak ureueng ya Allah, geupeugah pepet serawa jungkunya, nyan ju peugah bak anda dengar. Kita peugah gini, nyan jak peugah bah. Dia peugah lucu, dia buat salah. Apa peugah? Keu peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilong hana utoe lé, ci peugah kah. Ma. Dia kepala aku. Bukai deh. Ci deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilong nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajom malaikat, hom geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeuet. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeueng geuseunang até wab lahé na. Pakon ubena mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya, ka u laôt lom. Mayak mawe kon, tarék pukat ikon jih. Mampu buet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubena binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe ta bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran luput keunan. Itu ya komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak tanyoe. Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ié mandum, Muhammad ka lahé, ubena eungkôt ceumeugoe mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggu purèe cék angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Nyan, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyang dua boh nyan hana sujud, laén partai nyan. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Geutanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meudua droe, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang seperti dua boh nyang hana sujud jih dah. Nyang batèe lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue ta mulia geutanyoe, Ngku? Nyan, ci neueu mulia tanyoe. Ya, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih Teungku. Watée di saat Nabi ka mulia, peue ata nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagée geutanyoe tajak keudeh u Blang Bladeh. Ban tajak bak dayah Blang Bladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Bladeh soe? Tu kan? Tu. Ah, tu Blang Bladeh, tahoreumat keu tu. Watée ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuëk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuëk tu, tapeumulia cuco tu. Watée ka tapeumulia cuco tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, "Lôn nyoe syedara tu min ku." Banyak-banyak payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan. Sidroe ureuëng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Watée geujak tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan, silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop-silop swallow geupakée, tapi silop swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana tapeumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop swallow Teungku payah ba kalkulator takira gadoh. Cara gadoh. Hai, beudôh-beudôh pih silop swallow nyang sabe-sabe gadoh. Tawoe u rumoh sithat uroe di tabdor tatuléh lom bak silop swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadoh. Hai, meunan teumikir, Teungku. Hana gadoh silop, gadoh lumbôi deh. Tabloe lumbôi 11, tawoe lumbôi tujoh. Itu meuncu, sipeuet boh lumbôi itu meuncu. Nyan, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Palo Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Ban sab geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilée, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok, lheueh tatuléh sab, teuh tapulang polpen keu Abu, nyang pat Abu. Ha, ban tapulang polpen nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku 25000 bloe, teuh tapulang, huh, cok pulang Pak, hi keunoe. Hai cit mulia. Tupi nyang na bak ulée, Teungku, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyoe? Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, leucok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan, meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Babah Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sab geusuet tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet Teungku, ka 4 meter dang tawé dikeue tupi nyan meunoe. Lagée ureuëng laboh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureuëng po tupi. Ureuëng po tupi, Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong nyan bak ulée khop tiga ngon tupi. Puang mi lentak icok tupi hi lawan Teungku, ma kena lawan tupi ke ai. Nyan. Supaya meunan geupeugah Tuhan, teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroe ureuëng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan, cit neumita ngon beumulia. Droe-droe leubeh mulia. Sidroe ureuëng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon, hai ngon udeb teuh keu lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon beuh sidroe ureuëng inong aneh. Meusti mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik. Keu peurumoh Pak Geuchik nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu, Ibu Geuchik. Nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik. Ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sini mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusti lôn peugah mandum nyambong panyang that-that. Tapi lôn koh aju Teungku cit neukalon, beuh saboh han nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambong lé. Peurumoh geutanyoe, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah, ihé lé ureuëng Walid. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureuëng abu, abi. Tapi keu peurumoh ihôi ummi. Peue ta ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureuëng inong barô mulia watée jeuet keu ibu. Maka watée itanyong lé ureuëng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureuëng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan sini kalian nunggu. Beda. Barô mulia sidroe ureuëng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu. Karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureuëng ummi, ka mulia nyoe. Tapi ci neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Cocok? Meunyoe meunan-meunan, supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia teuk ureuëng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureuëng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom? Ureuëng nyang ikot sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia teuk nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureuëng mulia. Umat Nabi Muhammad umat nyang paleng mulia. Peue ta keumuliaan geutanyoe, cit deungoe lôn peugah beu nyoe, abéh nyoe tawoe. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé teungku cit neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alèh nyan Nabi Adam hana tadeungoe na umat. Nabi Idris hana tadeungoe na umat Nabi Idris. Alèh nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka? Hana tatanyong lé kamoe juta-juta thon ka ya. Ha, tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe geutanyoe man rabbuka wa man nabiyuka, han jeuet geuseuôt, peue ta tugaih malaikat. Geuteumeupok, bam lé geupoh geutanyoe lé man rabbuka, han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabe-sabe. Aci neubayang teuk meuploh juta thon sampai keu malam nyoe umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takeurém lam kubu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikok ka hék kop jrai lam kubu nyoe mantong takeurém keudroe. Cit mantong lalée ngon Facebook keudroe, cit lalée takeurém keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok, ikok peutat jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam kubu. Ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe leu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meurumpok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sangkira meurumpok Abdul Somad ulôn pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun kuat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah di samping meuseujid jih di kuéh. Ngon awak GAM ih odeh. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto kapoh lhèe malam meusaboh moto tan kareuna karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku, bèk inan ya, buya ta éh keudè Teungku. Pakat éh di balè na binéh nyan." Lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeudeupeue kèe meukuéh hai nyan. Iya keutôi teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu peulak tu lôn teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuet ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugöt umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuakhé. Lomba peuduek lhèe malam, bak teurakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meureumpok piala nyang teurakhir. Ya, neukalon sampoe uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi Lembu. Juara tiga. Awai juara tiga. Teududoe juara dua jatuh kepada. Teududoe juara satu. Nyang kok trép hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dah ka awak gampông dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, piala geupeugöt lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugöt geutanyoe akhé, bèk trép lam saboh, cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Óh lheueh geutanyoe akhé Teungku, geupeugöt umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na Teungku Imum lheueh baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Al-Fatihah. Bom reubah, innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok yue pulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai nyoe kok muda nyoe, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gèt-gèt Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, Teungku, muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Sapa nyoe? Arifin Ilham, nyoe kok hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gèt, udép lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dong, kok muda ureueng geucok pulang itu, ha. Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gèt, nyang bagah geucok pulang itu, ha. Pakon tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gèt. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk lôn peugah sapa. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyoe. Peuet boh mazhab. Tanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab cara. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet bahasa Abdul Somad. Nyan kan bunoe teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapa nyoe rahsia. Hana trép cit umu nyoe. Kadang-kadang hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Tapi nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Droen cit galak that. Peugah Abdul Latif lé pun. Kalau Abdul Latif mungkin ke Abdul Wahid cit brok até droen. Bukai lé. Nyang peuroh di até nyang. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan ni. Umat Muhammad umu paneuk amalan cukup-cukup ni. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke? Lam 12 buleuen ka sibuleuen dalam ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Adak nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh. Lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe salah. Jak wajéb seumeu udép sigoe. Sigoe ka glah wajéb, ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Kok bèk awak gagai ibadat nyan. Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulèe taneuk woe akhirat, syeuruga idéh abadan abadi, beu abéh, abéh, abéh idéh. Beu that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Seudangkan ibadat nyan, kiban cara teuma? Meunyoe bahasa tanyoe pangka ini teungku peureulèe udép beuseunang beutré, mungken. Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watèe puntông amalan teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhèe peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté itreun. Na aneuk nyang saleh, ileumèe nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe teungku amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureueng nyoe carông, ci neukalon hai, ureueng carông meunoe. Ureueng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that, beu le amalan gobnyan di donya han ék geupeubuet, maka geupeugah beubèk putôh amalan nyan tu. Lagèe akai ureueng nyoe, lagèe akai Teungku Sopian jih. Peugöt balè lagèe. Lheueh jak pidato, peugöt balè lom, peugöt balè beuna seumeubeuet ureueng, lheueh seumeubeuet ureueng, rupanya ureueng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watèe ka jeuet ipeubuet gob, gob, ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambông-sambông. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureueng peurunoe phon. Meusti gobnyan geupeurunoe sidroe ureueng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe aneuk murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap, gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, bicara ngon akai geuh. Bicara ngon akai nyan, geucak meupolitik udép geuh. Peureulèe keuneuk éh-éh lam kubu, beu transfer lé kau. Kau kirim pahala keu gobnyan. Ha, kilo kalau seumiké meunan. Ureueng peugah pesantren carông geuh. Maté-maté gobnyan, maté meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan lé keudroe keu lam kubu, ata gob kirim-kirim nyan. Meumadang nyan ka udép. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugah dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe, ulôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udép nyoe. That nyoe lôn seumayang nan teupat, inan Krueng Mané, lôn woe Trieng Gadeng. Beuplam bak dayah Trieng Gadeng idéh. Lôn woe lôn piôh teuk inan Krueng Mané, lôn kalon bak musala. Bak musala Krueng Mané tanyoe. Ah, Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureueng Meunasah Barô sang inan, gobnyan jeuet imum. Hana pat dong ureueng ku sampoe u luwa, ilôn payah lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka teubiet ureueng barô jeuet lôn, sabab musala ubit peugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureueng po galon nyoe. Rupanya reukut jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iek, itoh iek gob hinan-hinan, peutroh hajat gob. Na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan ta-eu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureueng rhah ék, ureueng rhah ié, ureueng manoe, ureueng seumayang, kub jai pahala ureueng peugöt galon. Nyang keujeuet ilôn lôn meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka han ék lôn peugöt dayah, beu ék lôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe kareuna na gurèe nyoe Teungku Sopian droeneuh nyoe. Nyoe keuh saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iek ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan. Ka, oh, ka trok cerita. Ah, meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk paha. Iya, inan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Hai, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man padé seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagèe 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid la. Man meunyoe roh tideh Masjidil Haram meu-10 uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe nyoe. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000 Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagèe 1000 rakaat meuseujid laén. Man meunyoe roh Madinah meu-4 uroe taseumayang meu-30 goe inan. Kub jai ka pahala Teungku. Teudawa keunoe bungkah lé gob hantom neuseumayang sunat lagèe droeneuh. Tajaweueb ilôn kana taideh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, Seumayang sunat 70 rakaat simalam, ék neupeubuet tiep malam? Han, kan? 70 rakaat pat ék tamubuet, teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawèh mantong hana paih imum nyang neuheun talakée geulawa Teungku Imum. Boh meusi Teungku Imum meunoe ék neumubuet droeneuh. Nyang meusi contoh, nyang 20 rakaat Teungku Imum, teukeudong imum meunoe geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam. Allah, Allah, Allah. Tadi dia mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, buet Thailand, buet Thailand ni cari buet buka ini. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayôn, "Alhamdulillah Rabbil Alamin." Nyan lheueh seumayang itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum, padum tarawèh malam nyoe cit beurapa bupak?" Keusoe Teungku Imum, "20 geuh beurokon." Neuweuek Teungku Imum, habéh. Salah-salah Teungku Imum lakée geulawa lam gon. Bèk na mubuet lam gon, mina droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh, poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawèh. Hai ék kan? Hana kalon. Tapi Allah Taala geupeugah meunoe, "Ku ha ék dan nyan geupeugah laén ni Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat." Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugah lam kitab, soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geubloe, peue ba? Na kitab hana roh geuba. Artinya hana geuba buku, sebab na ureueng nyang hana kitab, teungku, keuneuk buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah siputeuk teungoh keudroe keudroe nyan. Keunoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon teungoh teuh. Ha, nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang teungoh. Nyang keujeuet neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumè buku, hana buku teungku hanjeuet kutuléh, neumè bantai. Cok bantai sak lam geunapiek tu, "Assalamualaikum, Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Tanyong Teungku putai, "Leuyak beuet Teungku, meutuah lai Teungku, hai cukôp leumoh, lôn uroe nyoe lôn goh di blang, bu cukôp tanyoe cukôp hék, lôn ban lôn pike teuntang hai ulôn jak, tapi hom lôn karak jih tak teungoh-teungoh, that lakèe meu'ah Teungku kadang teungoh, lôn meukat lôn ba bantai, gèt bak sagoe duek." Aduh, bak sagoe keudroe tinai, Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeupeuglah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Bak sagoe ju keudroe teuh. Nah, ureueng ka deungoe lagèe nyan, ilôn ka pernah kamoe, kamoe kan, meunoe keu tuan. Kamoe nyang dawa-dawa nyoe kaya keu tuan. Nyan saudara meukeuk jai saudara nyang po-po kalon saudara kamoe meudua. Teuh malam, teuh na meuhawong keu bak kalon. Na bak simalam Teungku hai tem teungoh lôn jamok lôn that-that, lôn peudong moto-moto mulia éh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon keunan kipah-kipah angén na. Lôn kalon that ramé ureueng éh di dalam mulia éh tu rupanya na ureueng kok tumbong saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah, Teungku lôn deungoe tu gobnyan simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam musim kurnia teungoh. Simalam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek nyang ka teungoh lôn jaga sampoe beungoh lôn preh tuboh. Lôn preh, lôn tinggai, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon jajan kan. Di peurumoh tu lagèe bak keuneupot Honda tu. Muncong hana geuteu'oh lé peurumoh, ben baju lok lé bang. Bukan, oh, kata cerita. Ya. Weh, mana? Oh, ka trok ya. Kan na doa lé. Apa lôn keunan doa lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bon, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nyoe bak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100.000. Tapi 100.000 nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Nya meunan, rupanya keulebihan umat Muhammad umu paneuk ibadat ni, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad? Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk ibadat ni geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék siapa, hék cit kaya. Tadoa kaya, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutanyoe di meulasah ka gadôh bilop. Dua rumoh ka gadôh icangén. Geujeungeuk lam geureupoh manok, peuet boh maté. Heh, dikém geuh la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na abéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien nanggroe nan deungon. Kon gasien Nabi tanyoe han geutueng kaya. Teukeuneuek bri lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubri keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok yum udeh Muhammad, keu ka hana yum donya nyoe, kupeugét donya nyoe siwah na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubri kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutueng han geubri. Itanyoe hana pré babah-babah beukaya, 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 meukuboh-kuboh ya bah, gasien muteng peneng. Rupanya doa meunoe. Ka lôn nyoe ka panyang. Doa teungku kan, ci deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Peuti hana ujeuen, ya Allah, dan ku Nabi. Begitu ujeuen, ya Allah, cukup tungguang ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen Nabi. Ya Allah, bu ujeuen, ya Allah. Al-Fatihah, dan teleu-teleu. Rupanya na meusitingoh jeuem geurudong geulanteue, brom, kilat tiga brum, ujeuen ku, ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun kana. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah teungku na 30 thon baru geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah, teungku aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalem, ya Allah, teungku beumalem aneuk nyoe." Ék malem laju? Ha, pajan malem? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30 thon wilayah iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon baru malem, baru saleh, 30 thon baru geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée ju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée ju bak Tuhan walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb jam peuet ubeut dua aneuk, beugeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, jam peuet ubeut dua aneuk, han seb, han seb jam peuet ubeut, ya Allah." Tantang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu tantang hana cocok, alah jam peuet ubeut dua aneuk pih peugah bak Tuhan. Kon peugah ju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, nangku, ba Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Tak meuejek, papu." Nyan pih peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah ka bloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang keunan lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, tu lé sapeue hana lé, tamah lôn lakoe lôn, ya Allah." Ha, lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe teungku hamé taeu ngon galak meulakée. Ya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng jukeh, "Teuka, Ibu. Teuka, Ibu." Eh, taeu. Meunyoe kamoe tonton lagée nyan, roh tabeuet bosol, kok, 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 kusikok keu agama. Ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Talakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Ya, rupanya. Meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe roh talakée, lheueh talakée geubri ju. Na nyang lheueh talakée 30 thon baru geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, geuba bunoe. "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe keudeh. Icangén keudeh. Manok maté, heh, dikhem geuh. Sikée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien baju-baju dikhem geuh kan. Rupanya bak dikhem nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geupeu ju keu jih. Sebab lagèe lagu lawét nyoe keuneuk geungkeut lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Keuneuk geungkeut. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi tuan, geuteupeue tuan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagèe Fir'aun jih. Maka hék talakèe han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa. "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng kheun Allah? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureueng meuiman, pajoh beugöt, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh göt teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana göt, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bèk sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah teungku, kamoe beuseulamat iman. Aneuk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Ukeue neuk jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya, geutanyong malaikat, "Eh, lam pruet peue?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Putroe meujungkat aki ku langèt tu ka teupeue droe." Bèk sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureueng kheun, "Oh, bèk meunan lah teungku, bèk peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah, kamoe teuga that meudeh, meukalon Teungku Sopian pih ka diet habéh. Untông jakrong geuh, kadang geuh ileuweue cit nyang hana pakai taloe kuyueng, guna apa dapeuet. Bukan lé. Kai lé. Oh, hana peue dek, ulôn pula kemah dek, watèe keunoe ureueng dua. Eh, dakwah nyan keu ulôn. Hebat kamoe keunoe, ada dakwah je takheun, hebat nyan, jikeunoe sebab na dakwah, ada dakwah nyan daripada ureueng. Ilôn hana ulôn deungoe dakwah nyan, peue kheun mah. Bukan lé, kau ka kado je deta. Meunyoe meunan meunan ku, nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom sineuk bèk uteuk, bèk uteuk nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bèk meukoh that doa tanyoe nyan hanjeuet ngon Allah, meukoh that doa. Ahli nyan bèk meuatô that Tuhan nyan pih bèk. Nan doa. Nan doa meukoh that doa. Na ureueng meunoe meudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana upah lé teupeue bak droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, buah malam. Al-Fatihah. Kan jeuet. Kan jeuet meudoa meunan. Teupeugah hana upah lé, ya Allah, kan teupeue mandum, buah malam. Kan jeuet, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyang peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe lakoe-lakoe beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt, ban saboh rumoh beugöt. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, zuriet, cuco-cuco kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana upah lé, ya Allah, ka hana peue mandum, peugah man. Hanjeuet, nyang meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halo that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Geutan meuatô Tuhan meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan na meutuwang. Pintoe bak meureumbô, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram, sikang geutueng ju. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG, han geutueng jih kan. Nyan jih kan ka geuboh tu, Honda merek Scoopy, Nmax, han geutueng jih kan. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak aglah beumeutuléh mama papa, trok banyak ya tu. Hana payah halo that. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubri keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet ya. Putéh, tari, salihah ka jeuet. Bèk atur that. "Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléh, bulèe keuneng, ya Allah, lagèe seumut beuriréng, idong beumancong, babah beuubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat." Neubri Allah tumét beulagèe boh manok gampông, ban meureumpok ka lagèe boh iték angsa. Meudoa. Jaga tu doa. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubri lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Aja ya, ganteng, saleh, laén bukan prank. Ya kan, tamah. "Ya Allah, neubri lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe cungang, idong beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulèe keuneng beuteubai, misé beulagèe iku tupèe." Trok bak nyan gatu doang. Trok lagèe tu malaikat kaya lema tu. Bukan deh. Kamoe sulom kan hanjeuet meulakèe, tapi bèk meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, ka, na deungoe milo dia. Ha, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang peusoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watèe sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, "Prit, pinggir, Pak. Selamat malam, meunyoe malam, selamat siang, meunyoe siang. Mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan, ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu meunyoe malam." Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot. Meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 peuék lam moto, yak di eta. Ini apa? Meunyoe bleu taba kofor, geutat jai, that trép peuriksa. Ini apa, Pak? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan teuta neukunci. Itiyoe ka teuikat tah-tah dan neujak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh teungku icuet bajèe-bajèe. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku dua kolor ngon bajèe kutang, pane dak peuduek i watèe. I peulisi nyan iluek bai tarek nyan, sa beurôh tarek dua kolor nyang ka beukah punggong. Ka hen jikhém di nyan, teududoe peulisi-peulisi jikhém. Ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem barô beurangkat. Nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na geuda. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geugula. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok jadi nyalét mah, neujak lé gitu. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le teumayang, nyang le teumayang ka ureueng kaya. Teumayang bak ureueng kaya na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Usul ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peujeuet le tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh le ureueng bot, na moto beko le ureueng nyan, moto jak bak jalan, perusahaan, keudè, macam sibok le that keutinggalan, tinggai seumayang. Meuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang, geutanyong, abéh glah seumayang, geutanyong, "Na puasa?" Beutôi lé ureueng kaya, "Hanjeuet lôn theun deuk, malaikat, asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn." Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, "Na boh jakeuet?" Tuwoe lôn, lôn pike ureueng jak u blang, dalam boh jakeuet ureueng meukat na payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom rat. Geutanyong lom lé, "Na jak beuet?" Ureueng kaya han geudeungoe jak beuet, sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumé, hana watée keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, "Na jak tanoh suci?" Ka tuwoe lôn kôb jai ureuëng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana teumé jak tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar, rupanya na macam-macam le that tadi. Bak geutanyong bak ureuëng kaya, bak ureuëng gasien pane na le deh. Bak ureuëng gasien lagée nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureuëng gasien. Di sini kalian bak geutanyong na seumayang. Tanyong bak ureuëng gasien, geutanyong lé ureuëng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibuk, hana sibuk ka lom. Ilong bot wana, moto beko bukan, moto jak bak jalan ha. Moto pribadi, ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote putrek kali bloe lé aneuk miet, hana bloe. Na keudua tanyong ureuëng lhèe reutôh limong ploh peugah pane péng. Hana bloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka lôn peugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Ikamah malaikat ke? Seumayang nyan, di seumayang mugrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, peureulèe Isya, lheueh nyan lheueh Isya, lheueh pajoh-pajoh buan, seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, nyoe. Kemudian malaikat hana nonton TV. Hana TV pun dah nonton. Nyak kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhèe malam kujak kuyak u sinetron. Malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kurusi, aki kutong malam kukuek kunci pintoe, tapi mah hana kujak lé kamera. Bereh keu malaikat. Habéh keu seumayang, na puasa. Gitu lé ureueng gasien, sabe-sabe lôn puasa malaikat. Man peujeuet sabe-sabe, hana peue pajoh. Hana peue pajoh. Puasa-puasa ka. Na jak beuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh nyan. Jak-jak keunan laén, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam nyan kan. Ilong aneuk miet limong. Dikira keudroe malaikat. Balon 20 ribèe saboh. Nyang balon-balon jak popo nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan ka 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata tabloe breueh saboh kak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breueh keu gadah angén lam pruet aneuk miet limong tu kau. Ha, mupeuk uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan habéh-habéh, ma payah mubuet hana lôn jak. Ngon bak dayah aju malam, lé adu-adu ngon abi na, deungoe-deungoe surah po na. Teuk na lé ureueng nyang intat beuet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon meunoe gampông poding ngon beulukat. Tambah darah tena kikah gob. Na lé ureueng siat kikah saboh, si lé kaméng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajai likot deh. Ya, ureueng kan bru raya awak. Ya, kamu tu bau bru pajoh nyang keunan tambah darah. Darah lôn rakon cit 80, lôn pajoh di kaméng suat baru 120. Nyang ketiga 120, gua rumoh pajoh boh iték masin bak that lam idang lebat 80. Tambah darah nya. Teuma ureueng-ureueng nyang na sen pane rani, ibak bak khauri di kaméng tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udah nyang lemah darah. Kita tensi darah itu suat 160 je. Ikeu lé awak rumoh sakét nyoe, Pak, payah neujép ôn sôk, Pak. Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju, tajép ôn sôk. Dudoe suat tabeurangkat lom, iprek sahalom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lôn jép, oh hai patéh payah han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot, ék leumo lôn blender. Ha. Itanyong hék taputeun, di ureueng gasien geupeu ék leumo ngon keuticon tiga ngon si kaméng gob kan. Ya, meunan hai kon tahina ureueng gasien, hana neupeugah. Nanti kan ada ureueng gasien tu baik dunia lah mengejek dak ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka leupeuleubeih tanyoe ureueng gasien lé Allah Taala. Nyan geuh bèk neupike ureueng ban ka kaya ka seunang, nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na cak gaba nyan seunang, tapi keubanyakan ureueng nyoe, cit ureueng kaya geuh, ban geujak ngon moto, moto kulagak, wah, macam moto, suah, bak-bak khauri kan, bak pesta, bak idang moto, siap idang moto. Cit kalon, lagèe lam filem geuh, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, krit, buka pintu. Tapreh gitu. Nyan di teungoh jong nyan treun-treun. Rupanya deng, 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 tungkat lé treun nyang lhèe boh aki nyan. Sai treun tungkat nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam dia. Sai dudoe di treun tungkat baru meuculok aki sipatu bebek, oh, dia teng, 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 sipatu jak ni. Tapreh, ban teuh bang geujak, ka meunoe geujak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gasien nunggu ngon RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Ite RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh meukeun, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, Keulebihan saya ureueng gasien, ureueng kaya, teuh geujak bak warong, sapeue jeuet pajoh sayang demi eu. Teuh ka le péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Teuh ka geupanyang umu lé Allah, ka geukureueng keujadian, geupeusakét keu teuma-teuma nyan. Watèe ka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuh ôn mirah mandum dalam, tapi ban geutreun bak warong, teuh nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat, han keumah, kolesterol. Nah, nyoe peue tade nyongkot muloh, oh, ma, dia cit, asai ka keunong muloh cit kai beudôh laju gatai. Nyoe peue tan kalian mulai si kaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kan manok kota apa? Hanjeuet baju lija dah. Manok gampông deh, oh, ma, kreueh dah. Deungpeue salah, peue cit neupajoh nyan, tiang listrik ka curong. Péng cukôp le, nyoe minyeuk ilong na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya sigoe, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah hinoe mangat pajoh bu nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap ban peuduek bu BO, geucok keurupuk sagai nyan keurupuk nyan geuyue goreng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timun, geucang-cang ngon gicak. Muwét-wét saboh kota Medan, boh timun ngon boh tomat cang ngon gicak. Oh, ya. Ikei bai beuet manok nyan juga hambo. Teududoe meukeubeukem deungon nyan, jak pajoh boh timun ngon gicak, peue meucé keunoe, ideh ya cah ulak barang, ha, pajoh teupeue lé gu. Ah, lé kalian. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kaméng jeuet, that trek ka kupreh tu. Dudoe bai cawa-cawa hana lé sie bang, kuah mantong nyan, nyan ka bôn tu. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh, ma paih dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé én pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Lumpur. Ka hana susah dah ureueng tu. Icayo sapeue hana nyan tinggai jeuet di ureueng kaya, dumpeue na hana dipeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe nyan. Nyang na puasa, ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibat dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe, ka na lhèe macam, ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, utang keudeh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien keuneuk bayar. Jakeuet, jakeuet keuneuk. Bang tanyong, na boh jakeuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe lawét nyoe hana peusapat di keudroe, seulama meuninggai nyoe sidin lawét nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe, deungoe. Meunyoe meunan bak jakeuet pian nyan tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le hareuta ban ka na, ka trok nisab baru wajéb ya. Nyoe ka meublang teutan keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, bang? Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak tanoh suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya tanyong na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue tanyong? Bak tanyong na jak u tanoh suci. Itu oleh ureueng gasien, lôn malaikat nyang buah baroe. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah minta awam keu jak tanoh jak. Ureueng nyan na keuneuk jak, engkat linto sidon. Ka buet di lam moto, lé ka péng, kan 50 jak awam, na péng nyang beureuloh. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka? Silakan. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban keuneuk peubuet desya umu paneuk? Na rencana keuneuk beuzina 100 thon umu 25 ka meuninggai. Anu, keuneuk that hikmah nyoe tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, alèh nyan geupeugöt macam-macam. Sangkira kaya nyoe pun Nabi Muhammad paleng kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sangkira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn. Ka geujok ju Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, dan ku lheueh neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Sebab peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubri lé Allah. Takeuh hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn beumeuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakée bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudeb lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah, ngon bak uroe kiamat masakin, sapat ngon ureuëng gasien-gasien." Nyan Nabi geulakée beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakée beugasien. Ya, nyan doa Nabi tu. Nyan sabé Nabi sering doa, "Ya Allah, neupeuudeb lôn beugasien." Nyan doa nyan Teungku. Hong kui mum, bèk na baca-baca nyan. Doa-doa Nabi, tapi nyan baca, nyan teupeue makna lewat nyan lakée poh ni. Meusti meulatang kui mum doa nyan geubaca. Tajeuet kheun amin. Aneuk miet muda nyang ku bunoe, muta ramai aneuk miet muda nyang mote berteh tak wayang untuk baca nyang teraga malu. Aneuk miet teupeue doa, makna doa, baca doa, meunoe kui mum. Allahumma ahyina, sabab ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Itu peue makna lé awak nyan? Allahumma ahyina miskinan, neupeuudeb beugasien. Itu lé awak nyan likot. Bukan mum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah uroe lawét nyoe. Hana meu-éh lé malam meubica péng uroe malam tutup lebo-lebo lakée beugasien droe. Nyoe éh neuduek, imum neuduek, hana duek neutron lé. Tapi ci doa tabalek, bèk gasien talakée, beukaya, "Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya." Itu pun lawan likot itu, "Amin, amin, amin." Ya kan? Nah, tapi Nabi ni geulakée beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa ni. Dalam na manusia lagée Nabi Muhammad, watée meuninggai geujak malaikat maut geulakée izin geutarek nyoe. Na ureuëng lagée? Na, malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Ya geuwi Nabi tu malaikat maut pulang sang lagée putôh tuleueng mutat-tat Nabi Muhammad ya Ustaz. Gudoh gulée ya. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malaikat maut, ya Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue peubuet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureuëng dari rumoh raya, lôn pulop lam seupôt, dari peungeuh lôn pulop lam seupôt." Habéh ceurita malaikat maut. "Nyoe keuh lôn malaikat maut, malaikat Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue na pakat malaikat maut?" "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geujak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakée idin lôn lak woe." Na ureuëng lagée nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagée nyan geujak malaikat maut geulakée idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakée idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakée idin? Nan tuka? Hana geulakée Teungku, sabab adak geulakée pih hana soe bi. Nyang geujak hana geulakée pun lakée teuma hana soe bi. Soe nyang ka bi Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakée, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakée idin. Eh, Nabi. Ci neueu meunoe contoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh pula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peubuet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Usul lé Bu SD, bèk macam-macam malaikat maut. Lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék tapeurunoe malaikat maut. Ya peugah satu tambah satu 2 minggu. Kujra lôn malaikat maut lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak ilôn bak geulasa nyoe hana pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe ka inoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, kujra lôn malaikat maut. Ka jak curhat bak malaikat maut. Usul malaikat maut, hai Bu SD bèk panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh ho lôn jak lôn. Usul lé Bu SD bak SMP lah neujak. Kemudian malaikat maut geujak bak guru SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe lé cok nyawöng droeneuh na idin." Usul lé Bu SMP, bèk macam-macam malaikat maut. Ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awak nyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awak nyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tuju keu awak nyan, tukak wé lôn cok ulôn. Hai Bu SMP, bèk panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe lé cok nyawöng droeneuh, na idin, hana idin malaikat maut. Nyoe hana idin ho lôn jak, bak SMA lôn jak. Keumudian malaikat maut jak bak SMA, SMA pih meunan jijaweueb, yue jak bak awak kuliah. Di awak kuliah pih jaweueb, hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neujak cok nyawöng kamoe nyoe rencana keuneuk jak Malaysia jak cok S2. Nyang ka tamat S2 pih peugah kamoe ka lheueh meucok éh, nyoe rencana taneuk puwoe kulkas sagai u rumoh. Meutroe até nyan cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe meugalom meuteumé rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô S2 ka, tapi mantong wék-wék kamoe. Itanyong malaikat maut, mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyoe. Ho kujak lôn, kheun malaikat maut. Jeuet lé awak S2, keudeh lah bak dayah neujak, ma geuh bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut bak dayah neujak. Rupanya dayah-dayah barô-barô lagèe nyan, bana da balèe padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku kalau rot keu abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn malaikat maut, lôn cok nyawöng droeneuh, hana idin, Teungku." "Beutôi, Teungku, nyan. Kamoe dayah barô mantong, malaikat. Barô mantong takrib, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Empat balèe-balèe barô peudong. Mantong até nyan cok nyawöng nyoe lôn barô. Kamoe hana trok meusithon filem nyoe." Seuôt lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh Teungku, ma ho lôn jak, karena nyoe dayah barô, itu dia ayah jih ka 7 thon keuneuk jak." Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, hana idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb, ka lôn jak bak dayah jih, ipeugah keunoe yue jak, droeneuh ka treb bacut." "Beutôi, Teungku, nyan. Kamoe musala teungoh bangon. Ha, galom boh keramik." Nakeuh roh nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe gom nyang keuh hana tatu'oh lom janji awak nyan. Keu kamoe kan peugah laju nyoe. Cuman, malam baroe kan baroe, kitab Mahli nyoe, ipak, buluka ka kreueh meunyoe kulah ipak. Man troe até nyan cok nyawöng lôn. Ma ho lôn jak, Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk kai hap Teungku kah, keu kèe lom. Kah. Rupanya meunyoe bagian nyan, beutôi Teungku nyan, kamoe barô 5 thon bak dayah jih lah neujak, Teungku jih sakét keu nyan, ka treb, ka stroke keu nyan. Beudôh malaikat maut keunan bak Teungku nyan jak, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Ma peue rencana?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh." Meunurot peugah Teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh Teungku nyan geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét uthén ka. Ka mangat badan lôn. Ibu stroke ka hana ka puléh lôn, uroe nyawa. Mau cit lôn jak, ikut deh bak dayah jih neujak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak tu bak dayah nyan, nyan keu Teungku nyan cukôp tuha nyang keu nyan Teungku nyan nyang na geuakai. "Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." Jadi ka padum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban na idin Abu? Beutôi lé Abu nyan, lôn pih ka tuha, lôn meumot hai lé droeneuh. Jadi lôn eu HP, peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min nun we ha tinggai bak salaman. Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén, ka sakét, ka saboh tuboh lôn hana, lôn cit ka papa putôh harapan, neucok ju keudeh. Pati na idin bak droeneuh Abu, na, hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugah. Rupanya watèe geuneuk cok na mi, sampoe geuseuôt lé mi malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet golom kawin. Geuseuôt teuk lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh mi, ho lôn jak?" Nyang ijak keunoe soe? Dayah Bladeh, daripada dayah soe. Kalau ukuran malaikat maut 10 thon meuwèt-wèt, meusaboh nyawöng geuteumé geucok. Nyan, neukalon. Nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, keulebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad teungku geupeugah-gasien, bèk panyang peurtanyaan di akhirat. Peue lom keulebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya keulebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulop lam nuraka, geupeuteubiet lé Tuhan. Ka lop lam nuraka na teubiet. Meusti contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh geupeulop lam syeuruga, geupeulop lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, jak saweue tanyoe kan. Meusti dak pasal tanyoe teungoh geuduek-duek ngon tanyoe, teungoh meukhém-khém ngon tanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that treb kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watèe buleuen Maulud kamoe peugöt Maulud, kamoe peugöt dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubi saleuem keu Nabi, "Assalamu alaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad, "Soe kirém saleuem?" "Awak keudè bungkah." "Hai awak keudeh bukah empat lam syeuruga mandum, soe teuma tukang kirém saleuem? Nyang kirém saleuem nyoe nyang lam nuraka. Geutanyong Nabi, "Ma awak keudeh bukah na lam nuraka?" "Rab sikha gampông." "Man peue salah awaknyan?" "Ya, meunyoe salah hana lôn teupeue di lôn. Pokok jih awaknyan kirém saleuem, awaknyan lam nuraka, awaknyan ka peugah grup ideh." Ban geudeungoe lé Nabi Teungku nyang geuplueng laju Nabi keudeh bak nuraka. Pakon geuplueng Nabi bak nuraka? Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah. Ureueng nyang na beu theh basa Aceh, ubit that-that minal iman. Na iman lam dada. Peue iman? Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman lagèe haba bunoe. Na ipatéh keu lôn, ipatéh keu Tuhan, bèk kakeubah di lam nuraka, bèk kakeubah, bèk kapeukekal. Rupanya ban geudeungoe nyan Nabi geuplueng laju keudeh geukheun bak ureueng jaga pintoe nuraka, bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka. "Wahai malaikat nyang jaga pintoe nuraka, buka pintoe nuraka, bagah kabuka." Krum, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, u luwa nyoe teubiet su'um that-that. Ai duek lam nuraka di apui. U luwa nyoe teubiet hum, hum apui. Bèk kalon Nabi Muhammad, ya tren apui, u yup itreun. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugöt bak Nur Muhammad. Ya, ni teuiku Nabi Muhammad iplueng apui. Teutrok tanyoe Teungku apui yup teungoh watèe. Kau tamong bang, dah trek aku prank. Engkeu lah apui nuraka, tamong rukok dah bangkeh na dalam. Ha? Rupanya teuiku Nabi Muhammad ya trek apui u yup iplueng, bang kabeh iplueng apui bang ka teutiek-tiek ureueng tu. Ya ureueng nyang tutong ya. Engkai piôh apui ku ka seungab ya. Nyan geumeureumpok Nabi keudeh, Nabi sambong. Keudeh buka, peusi. Man peubuet keunoe, umat nyang peubuet keunoe, ya Rasulullah. Agak abah nyan kamoe nyoe dakwah tiep malam. Pokok jih kamoe nyoe dakwah peugah jui. Pakat tujoh lapan sambung. Nama nyang hantom seumayang teuka. Meulasah ukuran ka bak binéh peusi peugah. Hang keuma nampak cit meulasah u laôt bang. Adoh keu lé, agak abah nyan, nyan nam ureueng meunan, insya Allah meunan lah udép kamoe, agak. Dayah bak binéh punggong, kan ada teuma gadoh tajak u laôt teubi. Ha, meunyoe meunan ka patéh keu lôn, oh ya Rasulullah, meunyoe patéh keu droeneuh cit luar biasa, kamoe patéh, kamoe peugah dakwah-dakwah peurayeuk droeneuh ya Rasulullah. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet. Nyan keuh geucok ngon geutanyoe lé Nabi Muhammad, geupeuteubiet geujak teumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulop dalam syuru. Nyan keulebihan tanyoe, dak ipajoh-pajoh lé apui nuraka, sa iman bèk gadôh, na teubiet. Tapi umat Nabi laén hana teubiet. Meusé umat Nabi Nuh Teungku ka keu lam nuraka nyoe, grok-grok cen-cen. Kheun bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neucok kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Oh, hase cara meudoa. Nyoe lé apui ka cok meulang ié jeumeuh laju kucok." Hai umat Nabi Nuh ka lam ié maté dong kan? Watèe ié raya, meulang ié laju kucok, lé apui ka cok ka lam ié. Bak geudada lé Nabi Nuh, "Oh, ma, ko sakét, oh, ko sakét." Pakon na ureueng bantu, hai tem bantu. Ya, tapi tanyoe keulebihan geutanyoe, na Nabi Muhammad, nyan keuh adak teukeudi pih tamong lam nuraka geutanyoe, iman bèk gadôh, ubeue cok Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyang talakèe tanyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Kamoe, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Kamoe ureueng nyang na di gampông Bungkah nyoe, ya Allah, Teungku. Kamoe nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Teukeudi kamoe desya ngon Droeneuh, ya Allah. Kamoe kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Kamoe cit han sanggob kamoe lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh teuga, ya Allah, kamoe leumoh, ya Allah. Kamoe, ya Allah, peue nyang kamoe peubuet tinggai seumayang, ya Allah, kon reuncana lawan Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Teungku, kareuna na Iblih rayu kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe nyang hadir nyoe, ya Allah, han cocok lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Le that maksiat kamoe, cit hana cocok lam syeuruga Droeneuh. Tapi bèk neubeutôi lam nuraka Droeneuh, ya Allah. Ka lam syeuruga han cocok, ya Allah, lam nuraka bèk neubeutôi. Hai meuteun apui nuraka, ya Allah, tutong apui rukok 3 minggu sakét. Teuma, ya Allah, neupeuampon desya kamoe malam nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya kamoe, ya Allah, nyoe kamoe raya that desya. Lam kawan nyoe nyang neupeuampon desya, ya Allah. Teungku nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah. Kali nyan panitia dakwah. Kali nyan awak deungoe dakwah, ya Allah. Neupeuampon desya mandum, ya Allah. Neupeuampon desya tukang dakwah, awak deungoe dakwah, panitia dakwah, awak bibu keu dakwah, ya Allah. Awak menton, ya Allah. Neupeuampon mandum, ya Allah. Beutroh Nabi kamoe singoh jak cok kamoe, ya Allah, dalam nuraka Droeneuh, ya Allah. Hai mi meutuah neubeuet jaroe ulée Ahli Sunnah wal Jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe tameudoa mudah-mudahan begitu, ya Allah. Nyang jeuet beuet jaroe kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong na Allah. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.